susunod. Apir. Okay, go, go, go. Hoy, hoy, hindi pa slide, palakad. Ulit, ulit. Atras ng konti. Atras ng konti. Ready, get set, go. Anak, yung paa mo. Oh, clap, clap, clap. Clap. Okay. Dax, bawal yung kamay. Sa tuhod lang yung kamay. Go. Apir, apir. Okay. Bilis, bilis, Chloe. Lakad. Hawak sa tuhod. Kabilis. Apir. Okay. Uy, upo lang, upo lang. Upo, upo lang. Upo lang, upo lang. Okay, last na sila. Go, lang yan lang. Ay, wait lang, Kyler. Hindi pa bumabalik. Antayin mo dun.